Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC, rwaswili makati kawaida ya sumuleshiani taarifa habari ya usiku. Ndzuwani, wo mzio hazi wahe mazofera usababisha zintsi ziredjei dingoni uhusu ye maesha ya usiku. Ompandro waheze thamani zaheze maduhuli mshindzi ngwendo unerenga daraja ha dju, ndrongoo ikao ngeshangazao emaraiya. Na zinu mwengoni mweze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru ya makati yanu. Fatima Mwinyi, mudiri wahe idara yaho wandru walio harumwa uvumzi wa hazi, yaani caisse de retraite, hadja mhuwa tayari wa urenga funvu harumwa mkontsi wa mwando wahe mashirika hunu Komori, ndrongoo ikao ngiyo ha mwando harumwa entsi ifanyishihao. Narimwishiliye harumwa maelezo zaidi. Ye ANPI ila itrilwa ndziani harumwa e cadre yahe programme. Programme iyo yambwao PPTD, Programme Pays pour la Promotion du Travail Décent. Harumwa e cadre yahe programme iyo ritriya ndrongoo mbili ndziani, des maisons de l'emploi et puis l'ANPI. Donc, l'ANPI nge shuhulihanao tout ce qui est investissement, tout ce qui est appui harumwa e création d'entreprise. Donc, yapvo, si wandru wa usaidia ila structure yahe ANPI. Donc, eka ngwaona shuhuli hama ndalinu walifanyao, yapvo nge lazimu pvatsu rike ndasi nao, ili riwasaidie, au ka ze falki zahatru ndzima. Ze falki zahatru ndzima ndo ukao wasaidie ula mbasa uho ne création heze entreprise. Sha pvo ze retombées zaheze entreprise izo ngizo harumwa sisi. Uka wandru wangu wadjoka hudja hunu harumwa cadre ya protection yahe ma travailleurs, yaani wadje watsange harumwa ye assurance yahe vieillesse. Donc, sisi wandru wadzima, tout ce qui est emploi, tout ce qui est ANPI, tout ce qui est protection yahe ma travailleurs, yo ndrongoo ndzima. Donc, wo mndru mdzima ikao ngona ze racines, comme on dit, et ze racines izo nde protection yahe ma travailleurs, notamment zinu assurance sociale, notamment de vieillesse. Wandruwashe wa kungumanyo lambwao Maesha laho mdji wa Hamavuna harumwa lesiwa la Mwali, wabuwa jumba la upiha mikate ha udjitapiliya ye maesha, nao ngwapihao na ha uzindji za mikate, amma holiho ndao ye hazi ngwaifanyao ha hwandza, sha raha kwatsuelewa ha namna ndjema ye namna ya ufanya ye magato yake mema zaidi. Zaria Madi Kassim na Chan Mohamed Elamine wende na utasi habari. Ngena maha mili rangu ufuruno watrilwa ndziani harumwa omudji wa Hamavuna. Zihazi zifanyiwao harumwa iboulangerie ino za utriya faida ngezifanyiwao na wandruwashe wanane wa omudji uno ikao wanda na upara msomo wa ufanya mihare. Amma, hata upara apvasa kawasishinda wafanye zihazi zao ha namna ya lazimu, ha ushashi wa maarifa ikao ndo walio nao. Tsi nde izo tu, be ngwana taabu zangina wajau, haipvo kawasina shombo sha uwaruhusu watriye mihare yao yano, ha wenda uyahudza harumwa imidji yasalia. Wakati uno, ngwahutadjiyao wapare msomo wangina, ili wajadidishe maarifa yao, ha utsaha zihazi zao zende ha undru. Hazi zatru hali zendeleao, wasofanya, wasonunua na mwangano eno ridja pvano, ridja rivuvua na madipe, riwahentsi pvano, sokwa nunulwe, sokwa sinunulwe. Taabu rile naye pvanu wasi kasishinda railo ha uzuri, taabu ritambisha pvanu madipe yanu sudju yafanya pvanu kayajua, ye kayahehe ha uzuri. Nasi ngiro namba ngarifanya jitihadi, ridjua mba riyafanya hela kamba yasitambihe. Ridjua pvendza ripareo, ebu risaidiwe wandru, wadja risaidie harumwa msomo watru uno, risaidiwe na gari la udja rirengea madipe yatru yano, sa rafundiha izi ndrongoo yaritole, yarahirenga rahitolea mwendze yanda nda rahiudza. Maesha shino shama shishuhulihanao na msomo nena usawa wa imdrumshe, ikao likungumanyo lino ngelina juhukumu la utsaha umkondro wa iwakazi wontsi be wajau na maendeleo mema. Usaidia iwandruwashe harumwa izihazi zao za ujitria faida, nge mengoni mwa imadhumunio ya likungumanyo la Maesha ili uwana na ubure harumwa ishisiwa nena intsi kamili. Wandru wakawendelea no wanabiashara watiti waheza imadji, hasababu ndo wali ulona ze bidhwaa mozindoni, nao ngwaparao walone jukumu yaho mtundo ze bei, warenge ze dhwamana zahao ha ugoja, ha ukweli, enamna ze bei ziliyo ikao ngizo kinyume ne zakaziwa ne madhwamana. Halidi Mzuri na Salim Ali Ratiraka wende na tasi habari. Nde namna iyo ngepasao wandru wadjuwe ukaya ze bei za emaduhuli mshindzi ngizo djumwa upandra mlima. Nizo kazitsusahilisha owakazi washinde wadoyenshi he namna ya lazimu, hapvo ikao ila sukari ndizo riali 120 ye kilo badala ya riali 80. Wajau shingo, sardine na nele bawa kazitsushishia. Baina tune maraya kazitsi nyangu. Wangazidja wazoweya bei za kaya, donc wapvaha ngodjo mrasi Moroni hahe yadja wambe ukana, ye sabuni wakola 40, pvangi yo 50, wakola mongo sukari ngiyo 90, kilo sukari wakaula tel ngiyo 600, halafu ngwatabiha, ngwarateka yo directement mapvo tsiheza ha upvendza, kwatsu yelewa ukana pvala hula na kahula iheziwa. Na wo pvawe mana mbese waheza, parce que yo waheziziwa, wadja wariheziza, watsu riheza. Hunu ye maraya, ngwaparao ye madhwamana, wankuliye le suala linu, ili washinde wado uyenshi holiho nde maesha yahao ya usiku. Na zenda ondro, sha ngapvo zilo shaka. Ndeze biashara heli ziliyo, ro shindoni, ro dukani, kapvatsi rishindwe mndru ha hulumba hindru. Na pvanu hari ngwambao kaya, are pvanu emana zilo hali, ela dzuwani ngiyo ndziro, ena rifanye maswilaha, ike nyangu, no ze ndrongo rido shinda rehula. Wo mwado pvara 10 ngiyo ra 20. Déjà pvado pvwa mongo mfukare ngiyo ra 120, ere shinda hu. Mimi ngamremo zinu ngo izo, pvadzima kamera iya, mi consommateur, ukana ranko ya diso. Zinu se ndo kaya ni te parasite ndo adimane, na te nko ya diso, ye daula, no maraya, wane nko ya diso, raha pvo ya djindrongo ndziro. Parce que para guna ntsoya ra 2500, muna baka ngoni pato ya ziwi zili. Ntsina shwa ngamparo, parce que ntsina shwa. Ndo yeshelezi za ukaya, zitanabahilwa tsi hale pvanu uka, ze bei ngizo djumwa uheya. Yeba kaitsi wakati ya uka, wandru wahundre bei hafifu, he faida yahe mwanantsi Mkomori. Ngandeleo ne taarifa habari, unisa uka harumwa lesiwa la Ndzuwani, omzio hazi wahe madesaji magari, udungu hendelea, baishe pvwafanyisha mahadisi ya mfumtsanu inu, baina he mazofera na madhwamana wahe ntsi ama ko shawiri la parihana. Emazofera izo wazingara kwadjaledjeza no wekao, ngeredja zao dingoni emaesha ya usiku yaho wakazi. Junaina Ajib na Ayatullah Mahmoud wafanya utasi habari. Uraisi wa lijumba la mawakala afanya za ufanya mtsana wa pvojana ile huzunguwa shawiri uhusu mzio wa hazi wa mazofera. Madzaina siku nne, rangu mazofera kawasifanya hazi. Ulawana na shofera ikao kavendza wantru wamjue, wasitsaha katiba be kawasitsaha ntrongo za hanyoni. Mana kawatsukubali namna majandarmu wawarenga opareni vavo. Madailio mengi de yatswahao, hususwan kawasikubali la manda zitsashiwao, neka mtru afanya halatu. Sha resho sikara shiara ya, mana mndru avinga telefoni halina indrao, taka mimi alivinge ikiwahe, asuyo alivinge ta aipara vano, alipwe tu hoho. Normalement, lazima nifike mwa ambitsi amende ya 1 million, au 250 000. Relewana. Vavo, naika, wasi risikubali, ulawane ne sharia. Relewana. Sharia si risikubali. Ma lazima nirendre halini. Nirendre halini. Elewa. Be, vavo wasi rikubali amba risija ridunge zao be, lezi ushuru. Halo warijiliya, lezi liyo nyengi. Mkanda wa 10,000. Ta mwezi wa mne, na, wa mishofera mvinga wa taxi. Mwezi tishina na vulina ndivyo 8,000. Be problème swafi, lezi la manda, na uteze sheri wa majandarmu kwamba ndo wafanya wa maranya, mwenze, welewa, na hurenga wantru mama, zipara mtru mama mira, siku avutswa gari no, havingwa, hedzo wa hoho, arenga orala 500, problème zo zisha haina mna yo pvanu tungulo. Nami simia wa sirikali, wapvahe ndrongoo zo wazipvure, hauja convocation yangina tsena amba dunia ladja lahima amba Mwali wahimi, Wangazidja wahimi, Wandzuwani wahimi, lo bala ngina tsena, wauwe zindrongoo zizo, wamopveleha magendarme, wadjaze magari, waweka magendarme ya adabu na heshima, be wasipvelehe magendarme kwamba wasilidza wandru no tsiza wandru sheri. Rangu ula wa gendarmerie hata upara lijumba la coordination, mionano ya huzunguha ndzia nde ifanyishihao, be ta kapvwasi paruhana ta dalao. Ikentsi mauri mahadisi ya mavundru, kapvwasi mtru akubaluo za mnyawe. Mavareni taabu zizidi, yankiba isirema montsi suku nne za mzilio hazi zini. Hele suala linu mwilo, le kungumanyo la hudai ze haki zahe mazofera, lijimiza monano ili wonesa emaraya entsongesa yaho mzio hazi unu na uyeleha mashawiri ya utsaha udziro unu ukaze kifu nge dingohi. Izo kweli, Mwali, Ndzuwani, karidjuswambiwa kapvo grève sha riwono. Kakapvo grève. Na ye grève iyo, he namna yadjiri ngaridjo uzi, amba pvanu heli ya ladhimu. Haka pvanu grève inu yakahandisa, ikahandisa harumwa e code ya nyumeni. Ka e code de la route ya nyumeni, he namna sisi rambilwa, ukaya e code de la route ya nyumeni, djo kafatsha usukana masiwa, ngedjo hambwa, sha ngedjo fanya sensibilisation, wanu ngwadjo pare mazofera hema bavu ntsi pia wainformewa, ngesa ila ka ngedjo ka mwito en application imontewa. Sha izo tsi nde zadjiri. Ezadjiri ndo ukaya, hifadhwi, waroha ende Ndzuwani, waroha ende Mwali, harumwa sensibilisation, kapvatsi mndru yazidjuwa harumwa ze habari zinu. Sha rizidjuwa sawa nanyi maraya, hau sawa mwaziona, harumwa ze télé ka gendarmerie, wandjia Mwali, wandjia Ndzuwani, hau se code de la route ya nyumeni. Sha izo tsi nde zadjiri, ezadjiri ndo ukaya, e code pvo nda wasemeziwa, wowo wambilwa ukaya, dans 2 mois, 2 mois, wadjo usensibilisewa madeli na mbilo namna inu, waleziwe maraya, ayi mazofera waleziwe hata waelewe, nge imetwa en application. Sha wadjuha, entsu wa pvili, au entsu wa raru, wahundru ye e code imetwa en application ngendeleao. Wo wadjuha pvao, wa revendiquer katsi nde namna inu, parce que izo tsi ndrongoo ngwazidjuwao, ngarelewao ka nge ladhimu iyo, rifanye préavis de grève rilahe. Sha wao, ho utungu no wendze no ngono tipa, wana hata si karidjazidjuwa, wadjuha wamba ka ngwazime magari yao. Sha pvatsu kedja tsongeza ukaya, pvo wazime magari yao, rambe ka, na mtru fanye za mdjo kandza. Ushinda riwaeleze, hata riwaelewe, he namna ya ladhimu ripviro, sha na udelewa ya ukaya, pvanu sukana masiwa, kwezi ngaritsahao hifadhwi, ndani daula uka sukana masiwa, ngapvo role hao waka uladhimu waeleze mazofera hao waelewe, ngapvo role ya hao, yahe hifadhwi waladhimu, waeleze maraya, waelewe, hau ukaya, sisi nde rimiliki mazofera, si nde riwadjuwao, he namna ridjoka waeleza hata waelewe. Mvasa wahe taarifa habari, baada ya maha 11, le shirika la Comores Câbles latria e câble izi, madhwamana wahe le shirika linu wafanya mjimliso wa ezi hazi wendelea nizo muda uwo uhondra leo, nao watanabahi ya uka nge pasao pvafanyishihe mibadiliho yahe lego linu ne ze gharama za mali zilazimishiwao nge mibadiliho yinu ifanyishihe ngizo zindji. Shadali Madi ne mapicha ya Mustafa Abubakar. Ili shirika la twaifa la Comores Câbles wande na ujimlisa izi hazi zao, baanda maha 11 wanda na utria i câble izi, na izi ndrumio zazo ngezi mwambapvi. Câble izi itilwa 2009, 2010, hisa ribakisheni ushashi harumwa e nusu yahe maesha he câble. E câble ngandzo iremplacewa. Ne câble ho remplacewa, yo mapesa yakautiye ya handani, yo uladhimu harumwa muda wa maha 15, wandru wonde mapesa yao. Wandru wadje wa iremplace harumwa câble nyindrwadjina. Sha woro uwo ngasina maha 11 henda 12, kapvatsi pvahindru yo renouveler câble yo. Donc, e câble yo fwali. Neke câble fwali, yo handze ma consommateurs, wao ndo wako uhilipva, reze gharama, reze investissement. Sha e ma consommateurs wahatru wa Komori, wo washashi. Quel que soit, karidjo shinda ri amortisse ye investissement, parce que ngasi washashi. Du coup, e mawasiliano rirumiao hunu Komori, yanu ngayo hama luxe. Nde udjuwa ya uka, izi nahau za simu na imawasiliano ngezi muhimu ili ubasauwa ya nkiba. Ngarendeleao ne taarifa habari, yaonesa uka Mwinyi Baraka Said Soilihi, muhafidhu mzamani wa lisiwa la Ngazidja, harumwa mahadisi yakubalia ORTC, haonesa ukaya kana urenga funvu harumwa mkontsi wa twaifa ha masharutwi ya kinafsia yahahe. Narimwishiliye. Karina hwenda harumwa dialogue. Ni mndru ngena uhuru ya uhahe. Risala ndzima. Hayini sababu kama hadisi, ha faida yahe ntsi yahatru, ngamitari ndrenge funvu. Kadjadji shindji harumwa ndrongoo zindji. Ndo uka ngapvo umani wa siasa, yapvo umani wa siasa, yapvo mahadisi ya siasa. Ngapvo umani wa siasa wahusu mibadiliho ya kisharia, sha tsu dungana ne mikontsi pvokao ndo rahentsu harumwa entsi inu ya bali ya amani na usalama. Ngapvo mibadiliho ya sharia pvokao leo katsu rinika twamaa harumwa mwendo usoni wa entsi yahatru. Hayini sa ridjokana mahadisi yadjoka he daraja iyo. Tsi basi mahadisi pvokao, oharumwa edjanibu rimanao, ro walo ne yezi, rasi rilo kinyume, ro walo harumwa société civile, sha rihundre mndru pvokao ngudjo yake na namna rambao he lugha ya kimanga neutre. Yaani, katsina djanibu yaliyo, yendese mahadisi yao, ngapvo renga funvu. Narike wa harumwa wandru pvokao ngarisahao, Mnyezi Mungu yarikubalie, wandru pvokao leo, watrende ntsi inu, wayirenge, rangu 2016 hata leo, izo ngamwelewao ya uka rikana ezi pvanu, rishindwa, riroha, pvadja wandru wadjina, izo ndizo radjomba mkuka, ye hawa ya amani yo iredjeyi, e udjoka harumwa dhwamana, yadjoka zo uhisa, ze hisa, nguroho, pvadje mndru wadjina yalele ntsi, izo ndizo radjomba Mungu, ewe nge hayini mndru djoka, hadungu mwendo mndru wadjina tso nduwo, wo katsi pvadzima nasi. Upande wa utamaduni, Ben Ahmed Nourdine Mbandzi tsi bahi mwandzishi mapicha, mzalihani ho mdjini Singani harumwa Hambu, afanya boneso ya mfumtsanu inu harumwa Alliance ya Moroni, ya balia ya unwani wa fati djumwa upando, yaani mort sur. Na inu haka udhukuru ye hifadhi ya ho ulanga no mroho harumwa ntsi hwenda harumwa ntsi nyindrwadji. Le boneso linu lika lirengewa funvu ne balozi wahe ntsi ya Farantsa usoni mwe Komori. Narudunge maelezo zaidi pvadzima na Nourdine Said, hau yenshe mapicha ya Nourdine Ibrahim. Certaines sagesses que la vie n'est qu'un mauvais songe plein de tourments. Matablo 10 yapanga le tsezo boneso la balia ye mada Morsure, ndawo Ben Ahmed Nourdine yenda na uyaeleha. Yanu matablo yayaswanaisha ha madjaya ya plastique, hama mustakera, antri, falasika na madjaya ya makauchu. Tsezo boneso livirilia harimwa ye makafa yadjiriyo ho barini, udjumwa wo mhamo makazi na uhifadhwi wadjau o ulanga. Hayini mba hindru yahusu plastique, na hayini mba hindru iminyao ulanga. Iyo naka hurenga, no ili nipase message à travers yahe ye migration. Ye fikira ika hudja hasibu de zeno ngoriyo nao, e moustiquaire. Sha tsi dahini moustiquaire, parce que zi moustiquaire za qualité zindji. Ngapvo moustiquaire za plastique, ngapvo moustiquaire za tissu, za coton. Donc, mi ngamrumiyo ze moustiquaire za plastique. Parce que zo hayini mwaha zo hudja. Na zo hudja zindji swafi. Donc, eka sa zimenyeha, wandru warenge walatsa. Eka zilatsiwa, kestsuola ngezimenyao ulanga. Ngamrumiyo fil za hulowa, anti. Idée ika hudja, hauka usiku tsipviri ndziani tsi mndru nkuhu yazingarwa ni anti. Donc voilà, tsirenge mna shonde bala dja tsitowa. Tsielewa kana bavorono, bavundu bo dju, kuyadjamba ubarini. Zehazi ye mwenyeji Ben Ahmed Nourdine yazifanya zikubaliwa no wataalamu wa swanaa no wandru warenga funvu, nawo waelewa ye risala. Ndrongoo hama nda zinu zofanya matablo, pvatsina peinture na zila, zo tsi ndrongoo ikao si uziona nadi. Hafinu, ohangu mimi mkado handani naona zinu, ndo nde ndrongoo yani marqué mimi ha windji. Tsielewa en tout cas e message yakauvehwa. Na ikao enda mwa ndrongoo za migration, zo ndrongoo ziri touché hakuu, randzi maha mindji déjà, zo tsi ndrongoo za leo, sha zo ndrongoo zandisa rangu hale. Mana ye matablo yafanyiwa ha ndrongoo za recyclage, apvo yo tsena, yo ndo sens yahe environnement tsena. Ben Ahmed Nourdine hazalihaniha ho mdjini Singani ya Hambu. Ye mtaalamu wa nau zindji za swanaa za mapicha. Omwaha 2012, habuwa ye shiwanda shahahe sha uswanaisha mapicha. Hatsabuha harimwa le shama la théâtre no mbamba la Singani, ne le shama la Clown Bavard, no mshindo wa théâtre Bernard a volé le président wa Mohamed Zein. Mwengoni mwe mapicha yahahe yatsungulwa harimwa le shezo boneso la dunia liendeleao Dubai, Dubai 2020. Je me rendors par paresse, tristesse, peines et douleurs, alors adieu. Habari za ulemengu. Iho Beijing, wataalamu wa kisayansi wakaofanya zombo za hwenda hawani ili wahaonana ili uhadisi wadzima ili wonesa yauka omwaha unu ngwadjo hwendjeza ze hazi ili ubarikisha maendeleo yahao he tafsiri ya hwendeleao nizo, ze hazi hwendeleao nizo hawani haubeha ye zombo. Belarus, madauzo ya kijeshi ya njia ndziani yaho inu. Na ulawana ne madhwamana wahuu wahe le jeshi la Rusi, e madauzo yanu ngayadjo hwendelea hata pvandza la ntsihu 10. Mohamed Mwinyali ngurinikao maelezo zaidi. La Société de Sciences. Wunu mwonano wendelea eyaho inu iho Beijing, nuwo utsanganya owalimu wahuu wahe Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, uhusu ze ilmu za kisayansi ne ze teknoloji za nyumeni, harumwa outungaji wahe zombo zambwao vaisseaux spatiaux, zombo ikao zohenda ohawani ili hwendelea na djunduo na tabghifi mbali na mbali. Na ulawana nele jadwali ikao walishainshi eyaho inu, waonesa ukaya omwaha wa 2022 rilo nuwo unu, ngwadjo hendjeza ze hazi ili ubarikisha maendeleo oharumwa le djunduo ye Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, wendeleao nilo ohawani ha upveha zinu zambwao vaisseaux spatiaux. Na omwaha unu waonesa ukaya takriban ngwadjo upveha zombo sita ohawani, zombo ikao ngapvwadjo ukaya wandru buhari, na nda inu ye Kifarantsa yambwao mission spatiale habitée. Na harumwa omjarada wa ushainshi eyaho inu wajau waonesa ukaya omwaha wa 2021 upviri ha undro oharumwa le djunduo ye Shini wendelea nilo ohawani, ha ukaya ezombo wazipveha zifanya hazi ikao ngazidjo waruhusu omwaha wa 2022 wendjeze jitihadi na ilmu mbali na mbali oharumwa emitsantsa uwo ya utsaha wajue ndrongoo kadha wa kadha zilio ohawani. No harumwa omwonano wajau wendelea eyaho inu, warudi waonesa ukaya ze hazi za huunda inu yambwao station spatiale ho hawani, omwaha unu ngazidjo hendjeza ndrondrondro, namna ikao ulawana ne majera wayapvima, ngwawaza ukaya omwaha unu ibidi ze hazi zikamilihe. Almuradi owakati unu, ye Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu idja daraja ngeshangazao ye Marekani ne zentsi za Kiulaya oharumwa ze hazi za udjunduwa ehawa na hwendelea nele djunduo wajau oharumwa omwezi. Moscou et Minsk. Yanu madauzo ya kijeshi ya ndjia ndziani randzi nde asubuhi nkudu wa mwazi yahe yaho inu oharumwa ye ardhu ya Belarus. Na wanu masoroda wahe ntsi ya Rusi na masoroda wa Belarus ndo wendeleao ne mitayarisho inu, na ye madhwamana wahuu wahe le jeshi la Rusi waonesa ukaya ye mitwalaa inu ngedjo udumu ntsihu 10 mfululizo. Harumwa wakati ikao ye diplomasi yahe le bara la Ulaya ngiyo harumwa msiho na mheyo ili utsaha waredjeze dingoni ye Rusi oharumwa fikra ya uvamia ye ntsi ya Ukraine. Almuradi Vladimir Putin, rais wa Rusi, harongowa ze ntsi huralanizo hudja ukaya le kungumanyo lambwao OTAN la kijeshi latsanganye Marekani na baadhwi za ntsi za Kiulaya, ketsubidi ye madhwamana wahe le kungumanyo linu watsengelee hakuu oharumwa ye Ulaya ya djwaloheya. Ulaya ya djwaloheya ikao hunu ye Rusi ngena le tengwe lahahe pvahe na yena ze ntsi zilio oharumwa le bavu linu. Na owakati unu, randzi ye Farantsa ha uhandisa rais Emmanuel Macron, udjilia e waziri wa handa wa Danemark, nana Olaf Scholz, waziri wa handa wa Jarmani, udjilia Boris Johnson, waziri wa handa Mngereza, wontsi ngwao harumwa piriho ha hwendelea Bruxelles, nana Moscou, udjilia Kiev, na hunu hontsi ye mahadisi walo nayo madzima, ndo utanabahisha e madhwamana wa Rusi waelewe ukaya hodjivumbi ha kijeshi oharumwa entsi ya Ukraine, iyo ngedjo udja na hatwari zindji. Almuradi owakati unu, ye madhwamana wa Belarus, udje madhwamana wa Rusi, wowo wandisa udjonesa ukaya, eika idja daraja ya ukaya le dalao piyavu lifanyishihe, nande le dalao la uruma emnahidi, ngwadjonesa ukaya kwatsi tengwe mbili na emna ngoma mkini wahe migongano ya kijeshi, eke diplomasi ifu mtobwa harumwa le suala linu, emna ngoma uwo ngudjo yiha, ngwarongowao he namna inu ye madhwamana wa Rusi no wa Belarus. Na heze habari za ulemengu ndo rakauti ya taaliki taarifa habari, ama marudio ya baadhwi zeheze mada zaka zahimise taarifa habari yahatru ya makati yanu kabla siulahana. Ndzuwani, omzio hazi wahe mazofera usababisha zindji ziredjei dingoni uhusu ye maesha ya usiku yaho wakazi. Ompandro waheze thamani zaheze maduhuli mshindzi ngwendo no urenga daraja ya hadju, ndrongoo ikao ngeshangazao kabisa emaraiya. Na hapvanu wangalizi ndo rikazao ukifu ye taarifa habari yahatru ya makati yanu, barnamaji ndjema za kheri ndo ribushiriyaoni pvwadzima ne ORTC. Asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Bref. On est là que pour vous, chers abonnés. nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.